Kardom, non malom ilitum Karbi Anglong along pi apotsi viral varet, pi apotsi chethang varet ma pute itum thekpon longlo. Neli atumi het sitame isi video upload lo labangso aphuthak. Lalo lasi neli tumi a videos ka-upload along abangke nangtum chinilo, halabangso alam lo. Sitame neli arnisi ketheklong abangke hem arlo ketheng abangsi neli thekpon long. Sitame tungve ajo neli vi apu Facebook dambom dambomlo, ingdoi ponbomlo, hen da Facebook lang neli ning hangpik mati di. Mal hadak ako thekthu longlo, tovar along sitame thengpiklang alanglitum. Tovar thengponpiklang tovar along pusitame. Lasi neli labangso videos ketheklong pen ning dukpik khangjang don marli atum. Athe lalo, a-osopi atum kechokche dokok tahai po. Pulote a-osopi inutvet aphan thengchot kechokche. Nanglitum ingsai nangpo, lake ahok lo, kechokche aphan ke ingsai vek nangji, madu aphan pulo neli le chokche noi, bang le chokche noi, lake ingsai vek nangpo, labangso alam ke ahok lo. Sitame ilitum inutvet aphan ingsai vi abangke itum chokche. Apinso aphan pusitame ingsai pon nangpo. Alangli lamklar chepilo tema sitame labangso alamklar chepi ko-an tong ahok ne, ko-an tong ahok hini labang itum emek hini pen theklongle chini ponpedet. Lasi nanglitum pusitame apinso hem ta damra nanglitum isi hini alam abang karju am nangji abangke nangsot. Non ke ilitum chu-un rok aphansi pu-un muchotlo. Pu hala apinso aphan itum pu haihedet asonsi thekpon longlo. Lasi ko-ansi ahok lo ma labangso alam ke, nanglitum rat atum pupu banghini aphan pangni ra chomsi alam abang arju pame nangpo, arju pamelo pute angton alam sitame klanglappo. Ahok ma ahok he ma. Lasi so-arlo aphan det thengvi chokvi kechokche. Athe alangli inutvet pulote jala kam ta klem thekthe. Ari ave pulote. Lake lalo. Lasi nanglitum kamatha parsik pen pupu banghini aphan ahokpet akangsai kelongji, ahokpet alam kachiniji aphan nangtum arju am nangji apotlo along an pale pen. Non ke nanglitum lapu nang arloso, so arloso aphan si thengvaret, thengvaret, thengvaret. Jo lapu-an. Lasi neli abangke dak ke pudam jeng atum abangke lalo. Nanglitum rat atum pusitame, madu bangphu bangphi pusitame ilitum kechokche aphan jongsi kenepdunlo pute inutvet aphan thengvi kenangne. Pupu banghini aphan arju pon pame lapen alam patini pame si ilitum ajat asai sitame klem pon nangji. Nanglitum pini thengdet, penap thengdetlo. Hala so-arlo atum methang si chini, enong dodapik. Labangso sopi mo, penap penapdik pen, kopine alangli apran ason che-endet pulote komatlo adai ke. Nanglitum mathatha. Lapen a-osopi pusitame komane apinu doji, api apo doji, mate achekle anengso doji. Halabangso aphan atum birta pinoi. Birta pi pen nanglitum pupu chingvai chingsai non. Ko-ansi ahok ma labangso alam. Lasi nanglitum kethengdet pule neli nangkepudun kali. Kechokche aphan ilitum theng atheng nangpo, ingsai ta ingsai nangpo, lapen lam sitame itum bujai pon nangpo. Sitame ilitum dak isi kechokche angdeng dokok titi kaike sitame labangso alam pudet de neli ason anuttin alam along sitame thekdunlong. Sopinso aphan thengte thengvi, so-arlo aphan thengte thengvi lapuson si do. Athe kechokchelo pulote inutvet ke kechokche akam choklem thekthe. Banghini ne tikte. Alangtum banghini alam kachelong-i, banghini amonit chingki pahemso si alam kachelong-ilo mati di. Banghini anta ingsai rap pen noi. Dak ke kechokche akam choklem along ke keplang keduk alam vangve. Lake. Non ke keduk aphan pu unchot, keplang aphan pu ahe pu lake aron masi ave. Kechokche ke nangli noi, neli noi, pahoman rap nangpo, kangsai ke. Lalo. Lasi neli labangso video soi pen dak ko nanglitum aphan isi pachini kangtung ke lalo. A-sopi atum an areng keso, an areng keso. Sopiklo tema, bongsa pen sitame thengponlo, sari pen sitame thengponlo, thengsoplo. Sitame hala apinso akehai be Mukrang be ke-et pusitame alangli jongsi ahokpet choklemkle pulote, ene kejui ponchot pulote alangli ahem dam pen pupu hala arloso api apo alanglitum purial pupu dam pensi alang chingvai dam pame nangji pulo. Athe a-sopi ke areng so daklo lapen ke anong dobelo. Lapen rat ajotai along pusitame a-sopi aphansi klangdong. Apinso aphan klangkledetlo. Lasi ko-ansi alam ahok ma nanglitum pupu family pen chingvai chingsai si alam abang pangsam nangji pulo. Non ke ilitum social media thengno along theng plak plak theng vok vok ke kechokche. Lapen sak i sak tup tup chokche ilitum. Ajat alam mo ilitum lamsam pen lamdok pen itum chethan pon nangji. Ano puti ilitum kechokche adim same chok ponpo. Itum eson bak ate itum jakong thurham, eson bak ajakong thurham puti labang kechokchedetpo. Ilitum alongsi kananghok dokokpo. Ako isi alam, non ilitum aphan bang nangkangnek dunchoi, bang nangkipudun tot anta kalilang. Lapuson alam si itum nangklang bomlang pusi ilitum akhei ke aphrang kapaphrang dunji ke aphi alam lo. Asapso do phodundelo. Aphi si kata koilai si dokokpo. Lasi lason vek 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 vok alam ke itum social media athengno vanvedet si keme. Ako alta ave osomar aphan ilitum social media athengno along kalili kalanglang post pedet si keme pusi neli choningri dam. Kechokche dokoklo pulote nanglitum rong asar do ke kangsai abang. Ilitum Karbi akhei atum pu same isi angdeng do kangsai atum. Halabangso arideng pidamoi alanglitum ingsai ponpo. Alangtum chingki ponpo, chethan ponpo, alam ajat tame alanglitum patini ponpo. Ilitum rat atum rong aso atum thurpak mat sak i sak ruru sak tuktuk lapu ke henolo. Ilitum si kechokche dokokpo lake. Lasi non alang det le kechokche le, osopi det le kechokche ta kalipo. Apinso ta chokche dokok ta haipo, ma avedet ta haipo. Lama itum chini yam thekthe, pudam un-e, lake pudak thekthe, chokche avepin, choklo pu itum pudam un thekthe. Lasi lalo don marli atum, lasi ilitum kamatha kaparsik nangji abang ke lalo, kaiketa. Lapen komatne ahem asopi akahai lo pen jongsi room bhara kedo, sa lo nangcharle pute nanglitum pu same charle pamenoi. Choklem dam, choklem dam pamenoi, aphrang kemesenji aphan, lapuson abang itum klem ponpedetnoi, komatne pinso along gari chethap unthot, komatne asarmar along scooty chethap unthot, pu nanglitum klemkledetnoi. Nanglitum ahokpet angdeng damnoi, mesen angdeng damnoi, anote nanglitum aphan madu ta nangpudun abang avelo. Lalo kenangji kenangsot ke. Atum juidamji pu same nangli jirpi do. Nangli jirpi doji mati di. Itum chechini pame chethek pame monit pen nanglitum juidamnoi, chingki damnoi, chethan damnoi. Ano pulote ilitum kaike same mesen atovar dam thekpo. Lalo bang komatne asarmar along si itum chethap unthot pulote apiso abang kopilo kamathapo. Apiso ta chechini mati di methang si. Ala ta avi mathapo, aning kangpo, aning pungpo. Men men nangthurhampo hala pusitame. Lasi nanglitum kacharle pute charle pame nangpo, kalili kalanglang atovar atum damdedet nangpo. Lasi neli nangkipudunji alamthe ke la-an vet, lasi neliphan ning nang-oiri. Chelanglo te athe social media athengno along chetheng phuphu chetheng thumthum ke. Lasi kadokave aphan pusitame neli ahin pen dome thakme kardom, pini avideos ke la-an le ington-ik kong nana.